Bienvenidos al primer video de noticias de este canal. Si les gusta este tipo, suscríbanse y denle like. Ahora sí, empecemos. Las noticias de Nocuts con Tibucrack, nuestro dueño del canal. Perdón la tardanza, pero bueno. Ahora, empezamos la noticia de No Way Home. Tibucrack, adelante. Hola señores, es un placer estar con ustedes. Estoy con videollamada, mejor dicho, con llamada. Así que entiendan. Bueno, cuando vi Spider-Man No Way Home me pareció re buena con Octopus. Alerta de spoiler, que diremos algunas cosas. Y hasta con Tobey Maguire y Andrew Garfield. Pero bueno. ¿A ti qué te pareció la película Knuckles? Me pareció re buena, me pareció re divertida con esos actores que dijiste, pero bueno. Ahora, dime la taquilla mundial de aquella película. Creo que van los 1.750 millones de dólares. Pues bueno, gracias a ese dinero, yo le di dinero para que Sony pueda hacer todo, así que ya. Ahora, digo mi opinión. La opinión es que es re buena, con Doctor Strange en todos, hasta con Ed y Zendaya, con Tom Holland también. Bueno, me pareció muy buena para mí. Ahora, ¿sigo tú, Knuckles? Bueno, ya él apagó el micrófono. Ahora sí, sigamos. Noticias de Matrix Resurrecciones. Matrix está perdiendo dinero, o sea, no está recaudando bien a los fondos. Pero bueno, Tibucrack, ¿qué opinas sobre la película? No me gustó para tanto, pero bueno, me gustó más la trilogía anterior. Yo las vi todas por HBO Max. HBO Max, es el mejor servicio que podemos tener. Bueno, apaga el micrófono. Ok. Bueno, sigamos. Acá tenemos a las películas que mejor han recaudado y Scream está rondando por una buena taquilla porque empezó muy bien. Bien además, pero ya el estilo, ya las cosas domésticas, o sea, el taquilla doméstica ha bajado un 13%. Bueno, ¿qué dirías, Tibucrack? No creo que vaya a ser un fracaso como las anteriores. No fueron un fracaso, fueron un éxito. Bueno, no creo que vaya a ser un fracaso por lo que dijeron. Pero bueno, lo que pasa es lo que pasa, punto. Yo me las vi todas de Scream. Sí, ¿qué te pareció? Qué buenas, igualmente me gustaba con la dirección de Robert, ¿cuál era el director de La calle La Pesadilla? No sabemos, pero bueno, tenemos que averiguarlo. Bueno, acá tenemos las noticias. La película Batalla Monstruos versus Monstruos, o sea, Gomber ha fracasado críticamente porque pensaba que iba a ser una película buena, así que ya, sigamos noticias. Ahora, los fracasos de hoy fueron Matrix Resurrecciones. Eso es todo, amigos. Like y suscríbanse si les gusta este tipo de videos. Así que chao, hasta la próxima. Y